Sekuyiminyaka engamashumi-28 susela oko igqiyazana elalineminyaka engamashumi-26 nowayethweswe isidanga kwizifundo zobudlelwane kwezehlabathi wasweleka ngethuba lentshukumo kurhulumente wengcinezelo. uAmy wafumana ishwangusha ngethuba wazibona ephakathi kumfutho wabaqhankqalazi ngethuba wayegodusa abahlobo bakhe eGugulethu. Abaqhankqalazi bambonzeleka kuye wabulawa ngethuba abahlobo bakhe bezama nako ukusindisa ubomi bakhe. Abazali bakhe uLinda noPeter Biehl baxhasa isicelo soxolo sabenzi bobubi. The fact that Amy's parents could forgive the 4 boys and genuinely forgive them, and then go a step further and ask the government to release these 4 boys from jail is really quite special. And I'm often bumping into people who say, oh, I don't believe the parents forgave them. And I know they did. I knew the parents. They genuinely forgave them. And I'm very blessed to have worked with 2 of those 4 for the last 15 years. They are such a powerful reminder of what can happen when you truly forgive and reconcile. Emva konyaka kwavulwa iziko iAmy Biehl nesele lisaziwa njengeAmy Foundation. Lenceda abafundi ukubanika izakhono zonobuhle, ukupheka, ukuthunga, imixhentso kunye nezinye. I started my business. I had the most amazing experiences ever. I learned about the world, everything about client care, customer services, and all of those things. And then Amy Foundation did help me and guide me to apply to do accountancy at CPUT. And then I studied, and then Amy Foundation while I was studying, and then they helped me to get an internship at 12 Apostol Hotel and Spa. iYunivesithi yaseNtshona Kapa, iUWC, ithi umzila womoya wokuzinikela kukaAmy uyakhuthaza kwesi sikolo. Ilitye lesikhumbuzo lalo kaBiehl lamiselwa eGugulethu. Abahlali bathi uxolo sisiqala sokwakha ubudlelwane. Usifungulela indaba ngoba kaloku xa sixolelene siyakwazi ukuqhubeka nobomi, kanti xa sizinjaba sizawuthi sesibona uba nantsi opportunity because mna nawe asivani. Ngoku kuzawufuneka ngoku le opportunity ndiyinike omnye umntu kanti bekusuppose uba yi-opportunity yethu. Kukhululelwane, uyabona, omnye azibone ukuba ndindim nomnye azibone ukuba ayezazi ukuba ndindim naye unguye, kodwa uxolo apha emhlabeni yinto enkulu. Eli ziko sele libeke ngapha kwewaka labafundi kumathuba emisebenzi. Iinzame zokufumana abo babebandakanyeka ekubulaweni kukaBiehl ziphanzile. Thule Joka, kwiindaba ze-SABC ndiseKapa.